chị đi ôi đâm đi nhanh thôi đây không ada podam lah. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Pini ini di jom ini kurang sido jo dak picnic spot anang kelang langsung kelang lam jipu lasi nang di tau wang ikta medak ho dak ke adim nang ke West Karbi Anglong Hamrena Park jet dak ni di marong adum long lasi ni ta wang ripin nang sipini nang kelang jo bang ini nat ke wang ke kasi ha langsung long an lang dam ik sinang de non dam ik po kasi ha dak ko son ma langsung long an lang dam sinang ju monit tong lang ti yo pin yo arleng do pik pin ge lasi non ini tum dam lang de lo get lo hala ke derang lo ke ho hala hai dim mang ke kicho dim lang song lo langsung ke do ke pu ho arum ho pu na tu arum tu si langsung mang ke do in tu pik tang ho ni tum ta dam de pin nang lasi jo lagi, kalau parking ya dim non si bay bom lang lang me pik ponan kan ini thom mate, jo, nang itum dah bang ikta me hapu is na tu hala siluni dah hoja tang hala suat teng lo dak silang lo ticet lah, me yo, ini piknik itu tum do pik ho, haru, deh, ante langsung an lang idam sini. Here is the view of Biku Langsun. Biku Langsun nong keli panon. Harum si here ni bon di here thayi ne rekte ne. Addu manam pe klang idam pade. To. Dah. Oh yo. Arleng pikha along sun nong am kedam adim thu ke yo pan to war here me o ma. Yo arleng pik yo. Ne apa yang acirip dun lo kan sih paling dun boyo, sendalnya nanti order ikan lo pakai wang hoda nih ke, inggit di pio cek apa yang tuh lah, nanti tuh sendal lo bang ke wang lo boleh keng ob bang aja thon, lah comfortable keng ob nih dah, wangi belut, sakit, jo, dah, alilang deh, dah. Yo, imek cilang panangi video nang tulipan rong hote ni libang kong long red po. Aru meli char red po. No. Da. Yo. Oh. Guys, finally we are here in the Biku Langsun. So, this is a beautiful Biku Langsun. Lagi ang song silo, ha biar the here nang nang kami hindi lang here dun may kela la siyo. Ayo. Ha biaran the doleng la sin nilik dum manghadakan lang namun ida lo ki here ekdom sumpik. Notice kapacinyelam no lake hala biaran ta bikulang sun hala lokchat hadi ada ban ke mendu lo kesang dim lo ane chodim lo jo non ile tum kachar lutu po amon ile tum nang kihirar leng la hello nang ile tum rainy season hot wang lo te siksak pegi la sikreng krang ho la wang yo non la lo ni ile tum kalu bon sunang bol la lo deh kasi damit lang palila laga lalu lek bek na yun nangkang daw ito chire oy dam ri nang hoy de không có đẹp dam la bat chit lo yo dak pa nang ka dak pa nanang bat chit lo kilang dah masuk ni jar sewet, aji sewet panji paan cepat duk nang ya, nang itu entah bang tak, deh, operan mesin honi, repairing kang lit hut porli, kering dang honi, nilitum akaran palipo, lasi,
video bang ikijut lo la si nang litum nili channel subscribe krelang plote, please subscribe. If you like it, please share and comments. Okay, bye bye, thank you.